Halo guys, welcome back di my YouTube channel Poinixel. Oke, kali ini aku akan mereview mainan yang baru datang tadi sore guys. Ini dia, Mafex The Amazing Spider-Man Bootleg. Ini dia guys, Mafexnya. Ini harusnya udah lama ini keluarnya, belinya baru bisa sekarang. Oke, kita bahas dulu boxnya guys. Di sini ada gambar Spider-Man-nya, figurnya yang udah dipostiin. Terus ada tulisan The Amazing Spider-Man. Di sini ada Spider-Man comic version, action figure, Mafex. Ini bootleg ya guys. Kalau yang ori itu di sini ada tulisan apa itu Medicom Toys. Kalau ini nggak ada. Terus bagian sini ada ukuran figurnya 6 inch nomor 75 Mafex. Ini produk Mafex nomor 75 ya guys. Terus di sini ada gambar Spider-Man yang lagi apa ini? Kayak apa ya? Kebalik gitu guys. Jaring ke atas kebalik. Terus di sini ada tulisan Double Trouble. Kalau salah nyebut ya maaf ya guys. Gak pintar bahasa Inggris. Oke, kita lanjut ke bagian samping. Bagian sampingnya ada tulisan The Amazing Spider-Man. Terus di sini ada figurnya. Lanjut lagi ke bagian belakang. Bagian belakang ada tulisan The Amazing Spider-Man. Ada tulisan Mafex nomor 75 Spider-Man comic version action figure. Terus di sini ada gambar-gambarnya guys. Nih, tweet. Ini kalau nembak jaring. Terus di sini ada tulisan-tulisan yang nggak bisa gua baca ya guys. Ini apa ini, Jepang, Cina, oh Cina. Ini aksesorisnya. Terus ini bentuk badan depan, bentuk badan belakang. Ini ekspresi wajahnya lagi kayak marah gitu. Terus ini yang biasa. Terus ini headscarf Peter Parker. Di sini ada figur yang udah diposein. Terus di sini ada tulisan Medicom Toys Corporation. Maaf ya guys kalau salah. Terus di sini ada project 1/6 open 11.00.20.00. Terus di sini ada tulisan yang males banget gue baca guys. Kalian lihat aja sendiri. Kalau kecepatan bisa di pause guys. Oke, lanjut ke bagian samping. Bagian samping ada gambar kepala Spider-Man di atas, ada figur yang udah diposein. Terus di sini keren banget guys. Di depan tadi juga ada nih, kayak gambar-gambar komik gitu loh. Terus di sini ada tulisan Mafex lagi nomor 75 Spider-Man comic version action figure. Terus ada wajahnya Spider-Man lagi. Bagian atasnya kayak begini guys, The Amazing Spider-Man. Ada kepala. Terus bagian bawahnya warning choking hazard. Nggak tahu ya guys. Terus di sini X15 X15 plus. Ini untuk 15 tahun ke atas ya guys. Buat kalian yang masih di bawah 15 tahun jangan pernah beli ini guys, karena nggak tahu ngejaganya. Terus di sini ada tulisan-tulisan yang nggak akan kalian baca. Oke, tanpa berlama-lama, let's go kita unboxing. Ini dari atas ya guys. Ya dari atas. Ini dia detail boxnya. Dalamnya ada kayak gedung-gedung semi komik gitu ya guys. Bisa tutup. Udah, kita lanjut ke figurnya. Let's go. Wih, dapat stand base guys. Oh iya guys, gua lupa bilang, ini tadi udah sempat kebuka terus gua masukin lagi. Karena saking nggak sabarnya ini udah gua rakit juga nih stand base-nya. Kayak begini guys modelannya. Capit ya. Terus artikulasinya ada 1 2 3 4 5. Ya 5 ya guys. Terus ada 3 titik. Ada 3 lubang buat stand base-nya. Sini, sama sini. Pasang lagi. Oke, stand base-nya kita singkirin dulu ya guys.
Kita lanjut ke figurnya. Oke, ini dia. Mantap ya guys. Oke, kita bahas satu persatu terlebih dahulu. Di sini ada web, beberapa web, 1 2 3 4 5 6. Ya, ada 6 web. Di sini ada kayak apa ini guys? Ini bisa dipasang ke stand base, terus dipasangin sama web yang ini. Ada topeng yang kelepas, unmesh, terus ada Peter Parker, ada figurnya pastinya. Nih, terus ini wajah yang kayak marah gitu guys. Ada tangan nembak web 2, terus ngepal 2, crawling 2, terus sama yang megang web 2, sama yang magnet 2, crawling tapi yang ada magnet, sama kaki 2 yang ada magnet juga. Oke, let's go, kita buka blister ini guys. Keras coy. Waduh, berantakan dah. Oke, kita singkirin blisternya tadi guys. Ini dia figurnya. Kita ambil. Ya, ini dia Peter Spider-Man nya guys. Buset. Ini padahal bootleg tuh, tapi menurut gua kualitasnya udah bagus. Nih, seret ya, gak ada yang letoy. Tuh, paling tangannya ini aja tuh, udah letoy cuy. Oke, kita singkirin, kita bahas aksesoris dulu guys. Ini dia, kita tumpahin. Wah, jatuh guys. Oke, ini dia guys aksesorisnya. Let's kita bahas satu persatu ya guys. Oke, pertama kita ke headscope-nya Peter Parker dulu. Ini dia. Nih, lumayan sih walaupun ini bootleg. Matanya kenapa gitu ya? Alisnya terus nggak terlalu kelihatan juga nih. Bibirnya ini kayak orang pucet cuy. Ini rambutnya rambut jadul ya guys, zaman 90-an. Peter Parker zaman 90-an rambutnya pasti jambul 2 depan. Terus ini tampak samping. Terus ini alur rambutnya, wih keren juga ya. Ini bagian samping lagi. Ini ada kayak belahan gitu. Terus ini selehernya guys, nggak kayak Marvel Legend. Kalau Marvel Legend kan kepalanya langsung dipasang ke Spider-Man nya kan. Kalau ini sama lehernya, jadi kepisah di sini, movie akurat gitu. Keren sih. Oke, kita lanjut ke kepala yang marah ini guys. Ini dia. Ini nggak terlalu banyak yang bisa dibahas sih. Ini kayak matanya lebih garang gitu loh daripada yang ini. Tuh, beda dikit guys. Ya terus gitu doang, ini merah semua nih. Terus ini patternnya itu disekap sampai ke dalam gitu. Terus ini unmeshnya yang nggak dipakai. Oke, kita lanjut. Di sini ada tangan metal guys. Metal ya. Nih, detailnya juga sama, jaringnya itu disekap ke dalam. Kita lanjut. Lanjut ini ke tangan mengepal guys. Bentar. Nah, ini dia detailnya. Agak gelap-gelap gitu ya guys ini di tangannya. Oke, lanjut ke tangan yang megang web. Ini kayak ngejempol gitu, kayak ngejempol. Ini nanti webnya masukin sini kayak begini. Oke, crawling hand yang ada magnetnya guys, kayak begini. Ini udah hilang, aduh
sedih gua. Ini tadi jatuh terus hilang, nggak tahu kemana. Gua cari nggak ketemu sampai malam loh. Nih ya, intinya beginilah magnetnya. Terus ini kakinya juga hilang guys. Tuh hilang satu yang ini begini kakinya. Ini jarinya bisa tekuk. Nanti pasangnya di sini. Lanjut, ada crawling hand guys. Ini yang nggak pakai magnet ya, sama aja kayak yang tadi. Agak kerennya itu agak gelap-gelap dikit gitu loh guys. Terus ada webnya. Ini web yang kebuka ini, ketembak terus kebuka kayak scene waktu Andrew Garfield nyelamatin Gwen Stacy, tapi nggak sampai jarinya kebuka kayak tangan gitu. Terus ini pasangin sini nanti kayak gini. Oke. Terus ada web 2 pasang pendek. Terus ada 2 web panjang yang ini. Detailnya mantap nih. Terus sama yang bisa dipegang kayak lagi swinging gitu guys. Ini panjang juga. Detailnya ya kayak begitu, sama semua. Oke, let's go kita bahas figurnya. Oke guys, ini dia figurnya. Kita lihat dari dekat ya guys. Nih kepalanya begini. Ini tampak depan, terus tampak sampingnya. Dia agak berotot gitu ya guys, six-pack jadi keren. Terus tampak belakangnya kayak gini. Tuh, ini logo laba-labanya juga masih jadul banget, zaman bapak gua kecil guys. Terus samping satunya lagi kayak begini. Tuh, dia itu agak berotot gitu. Terus ini six-pack. Ini kalau dipegang itu berasa berotot gitu loh guys. Terus ini bagian kakinya. Kakinya juga berotot guys. Udah mirip Cristiano Ronaldo aja. Terus ini tangannya. Ini tangannya yang tangan santai gitu ya guys. Logo laba-labanya yang depan kecil. Nih kecil begini. Terus ini birunya itu agak kotor-kotor dikit. Ini ada kotor. Di sini juga ada. Di sini pokongnya nih. Terus ini kakinya. Ini juga agak kotor-kotor, apalagi bagian telapak kakinya guys. Duh, letoy lagi. Nih. Kaki zaman komik itu kayaknya panjang-panjang gitu ya guys. Nih. Ini menurut gua panjang sih. Perasaan gua doang apa emang kalian juga kerasa? Terus ini bagian betisnya ini gede gitu. Udah kayak manusia. Nah, ini nih bagian yang gue suka itu berotot guys. Berotot. Terus ini lengannya juga six-pack. Nih bisa dilihat. Bagian belakangnya ada kerutan-kerutan, ini pantatnya kayak disekap gitu ya guys. Tapi nggak ke dalam banget. Terus ini otot-ototnya masih terasa guys di bagian sini, ya. Terus tambah atasnya kayak gini. Ini joinnya agak beda nih. Duh, ini kepalanya. Terus tambah bawah kayak gini. Terus selangkangannya seperti itu guys. Bentuknya silang ya guys, ball joinnya. Oke, let's go kita bahas artikulasinya. Kepalanya bisa muter full. Lehernya juga bisa full. Aduh, copot. Terus bisa ke atas dibantu leher ya guys. Terus ke bawah perfect cuy. Terus bisa geleng-geleng gini. Bahunya bisa diangkat.
segini, terus bisa turun. Ini ada butterfly join, bisa ke depan belakang gini guys, terus bisa ke atas bawah, tangannya bisa diputar full. Terus ini ada biceps di sini guys, seret banget, aduh. Terus sikunya bisa double join, bisa dilurusin. Terus ini tangannya bisa ke bawah, bisa ke atas, terus bisa muter. Ininya juga bisa muter bagian atas guys. Terus pinggangnya bisa bungkuk ke depan sejauh ini. Aduh, ini ada damage, apa-apa lah. Terus bisa ke belakang segini, duh letoy banget nih. Terus bisa ke kanan ke kiri gini, samping-sampingnya luas banget cuy, bahkan ngalahin SAF. Buset, sampai gapnya kebuka gini. Ini BTW karet ini guys, bagian celana ini. Oke. Kakinya, oh iya ini tadi bisa diputar ya. Oh ya, full. Oke. Yang bawah full. Bunyinya buset. Kakinya bisa nendang ke depan. Full bisa nggak ya? Oh bisa. Wih, bisa dong. Ya bisa. Terus ini ada kayak apa ya? Biceps, tapi nggak terlalu kelihatan gitu guys di dalam gini. Jadi ada 2 engsel di sini. Nih. Terus bisa split. Kalau pengen lebih jauh bisa ditarik guys. Bisa ditarik. Nah, ini agak susah sih nariknya. Terus dengkulnya segini ya guys. Terus bisa lurusin lagi. Terus ini kakinya bisa ke atas, bisa ke bawah, terus bisa muter. Nih, bisa pivot. Sama ini bisa muter. Terus jari kakinya bisa ke atas, ke bawahnya segini aja. Oke. Kayaknya itu aja guys artikulasinya. Let's go, kita ganti aksesoris kita coba. Let's go. Tangan santai, tangan mengepal, megang web sama megang topeng, crawling hand magnet, nembakin spider web, magnet legs. Coba ya guys, tempelin ke kulkas. Nih, bisa guys. Oke, kayaknya segitu aja ya guys yang bisa gue bahas. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, sampai bertemu di video selanjutnya. Bye bye. Shoo, Spider-Man. Aku adalah Spider-Man. Jangan lupa subscribe ya guys. Jangan lupa subscribe.